Хьалха дено сарралц болх бой, Ӏарж ма-еллина, охьаэгара. Тахана буьйсанна са хиллалц сема Ӏа вай, хӀунда? Денахь къахьоьгуш доцу дела. Денахь къахьоьгуш ца хилар билгало ю са хиллалц сема Ӏа валар. Мукъа ду вай, тахӀажжуд ламазаш дойла ю вай буьйсанна, тӀаккха кхиболу белхаш бойла ю вай, буьйсанна пхьуьйра ламазе дахка йиш ю вай. Пхьуьйранна ламаз дой дӀадуьйшуш бу дукхах болу нах, инзаре дукха нах бу пхьуьйра ламаз дина дӀабуьйшуш тахана. Эцу ламазе ша ламаз хан хиллалц сема Ӏийча, делахь, АллахӀ Делан эхь ду-кх хӀинца. Ламаз ца деш, маьждиге а ца воьдуш, сан муха ву, массо а меттехь ма дай вай маьждигаш. Делахь маьждиг чу а вахана, эццахь и ламаз дай мукъа а вижий со аьлла, Делах эхь ца хета вайна. ТӀикк олий, тӀикк, тӀикк, тӀикк олий, шила ши ракаӀат дой, тап олий дӀадуьйшу вай. Шен дегӀан лааман, шена синкъераманна, шена хьош хила йолуш йолчу хӀумане хьежарций а, дууш, молуш а, са хиллалц хьан могушалла ю хьоьгахь, са хиллалц Ӏан мегаш ду хьо, амма маьждиге а вахана цигахь 20 минот яй йиш йолуш вац хьо. Иза декъазалла ю иза. Вай декъазалла ю иза. Вай гӀийла хилар ду иза. Вайгахь ийман ца хилар ду иза. Вай Делан Элчан весеташ тӀаьхьа доцуш ца хилар ду иза. Дуьйцу вай. Делан Элча, о, Делан Элча, багахь. Багахь дуьйцу вай. Багахь мунафикъинаш ма дийцина шаьш Делан Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо бакъ элча ма ву. Оха тоьшалла ма до, хьо бакъ элча ма ву бохуш. Элчанега и ма баьхна цара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ахь деа багахь бахарх кхачо ма яц, Дала бохург а, Делан Элчано бохург а, и лелош хьо ца хиллача. Сийлахьчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна.